Coca-Cola. Te voy a romper bien el orto. ¡Venga ya, concha tu madre! ¡Me cago en la puta madre, cabrón! Te dije a ti bien claro que cuando llegáramos al cine te íbamos a chupar. Que te caiga en la boca y ponte a chupar ahí. ¡No! ¡Mentira, mentira! ¡Hasta la próxima! ¿A dónde crees que vas?